Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Labuk sayih nagasenin. Daaguk candiyat yan daaguk tanim kin saku tunaha, Naharsim Malak Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ka kineh yan Fuad ka kineh yan erga kinni rasuka dabbadu difana haysitem. Addax giidah malaka saku kinni may ballac kaddu may daltabuli ke taysabil abimi tuh umani ke dibil kuh inah tanim sah yan marahat atroseh yan farmu kinni. Jibuuti jaamicat al-Sidiixaluh gidi aku suggu itehtan cilmi xaa gidi lah suttehtan dawaki laxbut saku kinni maktanimi tuh kaddu maggomara kinni kaddu tengelem. Tamaha daaguk cimbuk suktehi tama daagih addah fakotu. RPP xizbil 30 ke fare haytolli gidi gexeemih kasitih takkehtan agdeedak akkac samuk RPP xizbiki abba gubaytuh anuk Naharsi Malakah yan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed saku kinni daxel badda fana haystemi daxeli inkittino mandarah newi iya fana haystem. Malakalluk xukuumatak rattalehtan erga kinni geddehte nami tuh kaddu RPP ki gifi ittahtan maruh ata yanawi ittahtan abbubti iddehtani adxehi. Tusitin ciko malakahtan Zahra Yusuf Qayadai cundanetaki anfakakac malaka Baddul Xasan Baddului tuh kalah maggomar iddeneh elle meter keli xayyub elle meter keli daxel parefteh newi iyah yan Maxamed Sheko Xasan ke rakakayak dinto maruh abbah yan Cabduraxmaan Yunis kinni ke garetem. Naharsi Malakah anuk RPP xizbik abba gubaytuh yan Cabdulqaadir Kaamil Maxameda taway RPP xizbil 30 ke kun haytolli gidi gexeemi cafayda adde yamatuwah yan Marsa Alsaka fareh kinni akkalimi inkih yan rasuluy tuh go fuuxata abah yan gufniki tuh bixa kinni inkittino mandarah fanaha ka haysiteh yanami tokkel RPP ke abba gubaytuh anuk Naharsi Malakah helleneh yarrikil kaddu maggohitati kinni suk kaddu wakteh yanami. Inkittino mandaraha tugahteki daxel inkittino mandaray tuh RPP naharak elle dessintehtanem tusaku naharaka Marsa Alsih faray diggidak 1900 ke manxina 10 ke 9 daxel mandaraka attanehi tusaku doolat abbah duma suggu iyah yan gannaggoy Alxaaji Xasan Guleed Abtidon kinni ka tokkel fakotkak abtehehtanem. Tuh hilakala Naharsi Malaka fuuxatkak yanih yan erga daxel mandarih addalla newi ittahtan nakle bustatananih arax kinni fana haysitemi tokkel kaddu RPP naharaka elle dessinteh naharak gubel haysitehtan arax kinni. Woy sarrana Maarsi 1 Maarsihi ahaka sanati haddata away takkuwayta 200 saminih laxbu takkuwaytahtan. Woy sarrana sanat ma yuduureemihi kassisiyay. Nanunnama a xisbi ka kuktem akke. Woy say akke kukte. Hay asaku alxamdulillah ne sugu suuy. Wow xisbi kaaduna anniversaire araxal hayyahanamaha yallah gadda gaxisinah. Président République gaxisinah. Kay madama kaadu première dame gaxisinah. Woy sa shicbi abbubti inkih wo ministère waha gadda gaxisinah. Hay takke baha henik wadiri hay taway. Nanunnama takke lelle woy sarnak wadiri wagiri kak yakkem akke. Woy sa unité, la paix, unité kak yenim araxa, axada, araxa kak geddam wow cangara. Elle abeenim akke. Wow wacdina hayyehen organisation orakit kinni way gabat liyanu. Hay toohimi takke lelle takkeemi woy sa présidentka, président wow akke bahteemihi gadda gaxisinah taaraxal abaanamay woy sarna doola dekel doolaka nanakkel takkeemih lafinnah dekel yamaateenimit gadda geyay sindayosinah arxibanna. Woy sarna ahak takkuwayta Maarsi daffeenay dekelil ayyahanaha arxibay 1999 akkel heenim kullinu yaadige. Wacdi idaltu yalli kah raxmataya Xasan Gule sugehi too idaltuhu koofiyat hayen tu cayna Koona district sex yenihi. Ya Afara woy sarna sultaana Xayyuy, Togorriy, Gooba Cada inka buku idaltuh tiyahen. 100 goren. Digir hinna tekkem. Wo wacdinay tooh ella tekkem dekeli, awagiri kak geden dekeli. Gabat nanullinu innah. Président wu innama gadda geyakke wade Eey ahimak keh taduuremih gadda gaḥisnaah. Ah ayduma habenih ma suginnon kadda activité. Yaa habenih ma suginnon awa yabba heeniki gadda geyaay. Arḥibaay, ahlan wa sahlan innaah nakkuci hayaay, bienvenue. Tamak elle abbuk suktenim Daxiley inkittino mandarah eniwi iyaka kaslo taxtenah eniwi cum gaddituk taniih. Tuh kalah naharsi malaaka fooḥat kakenih yan erga Daxil badda fan elle haysitteh tan kel kaake kalluk taniih tan erga maggo aruuḥakini gufni iddi abteh tanemi tuh ibik cusuh araḥaay Daxil kaaduna iskooluk fanti barittuh madabaay. Maggon kaaduna Palmare elle gambil eniwi bustaan araḥke kalah kaaduk cusuh boodhakin inkih gufni iddi abenim. Mi erbebbe naharak elle heen baaruy Daxili inkittiino baaruy, woo kalah ḥizbi elle heen baaru, erbebbe kinnukuy, woo saaku ah ḥizbi hee marmih nammaya, gersi mariyaniih, tu keennik woo hee marakkaa taniih, asaakuna yalli kaa raḥmataya Ḥasan Guuled Abtidoon, ta araḥa inkinnah elle biḥsem, elle warsem, erbebbe haynuwaynam baaruh daldala sabbatahay, asaakuna nanu 30 keekuna sanati lakataa, tu araḥan nu duureh, tu him biḥsnaan gidahay, tu caffaydahaa, akka maatenno yalli diniyek. Tamah naharsi malaaka sukte tamak elle iyabtemi naharsi malaakay kaadu RPP ḥizbiki naharsi abba gubaytuh eniwi iyakini Daxil badda fan elle haysitteh yan kel kaadḥ sugnehnah maggo aruuḥat kaadu gufni abehkini iyanemi bustaan araḥa kaadu gufeh tuh kalah iskoolat araḥa kaadu gufeh mukkalah maggo kaadu fanti barittuh madabittetat kaadu gufnikini abeh iyanem. RPP tu gaḥtiki 1989 liggidi iyan saaku Mars arsi fareektene naharaka Daxil mandarkini elle disinteh tanemi tuh inkittiino mandar ekto kudirkini kaadu ekkemi elpiyayi decsitah tan ḥizbikini selleḥi gilteh tanemi Daxil tuke take inkittiino mandaral yaadhigeni toobukinnuke ummat fanelekih le tangaleh tarreke inkittiino kaka le toobuke kak dadalteh rasu kak maddeh tan araḥkini. Naharsi malaaka Cabdulqaadir Kaamil Maxammad tukkel 30 keekunu hayto liggidi RPP le gaḥemi caffaydaha Daxil baddal tuh biḥaha gabah yan gadholu ibik cusuh aruuḥa gadhehi Daxili kaad fanti barittuh araḥay maggo kaad busaatin elleniwi iyah yan araḥkini tanka gadhemi kalluk geytimak tenem. Cukuumata kaasi tinciko malaakah tan Zahra Yuusuf Qayaaday cundhaaneytaake aanfaka kaac malaakah eniwi iya Badul Xasan Baduluy maggo maray kaadu cukuumataka gafitah tan abbawti doolataka fooḥatanih tan socolti RPP ḥizbi kaadu fayya ittah tan Morocco marikin kalluk haydhuggaakini geytimak iyanemi tukkel kaadu mansuufake merayti malaakah yan Muusa Maxamed Axmed iddikini geytimak iyanem. Tama gufney abbeh yanike RPP ḥizbittetah araḥ gadheh kaaduna Daxil eniwi ittah tan cundhaaneytaake sayyoh eglallu kaadu angarawkini yelleh yanem naharsi malaaka. Naharsi malaaka Cabdulqaadir Kaamil Maxammad RPP ḥizbiki naharsis abba gubaytuh eniwi iyah yanikini tamak elle yaabehkini iyanemi usu kaadu tokkel iddi abeh yan madḥolu RPP le 30 keekunu hayto liggidi gaḥemi caffaydaake baxat elle yaninih narakeli Daxil mandaray inkittiino mandarah yani gufnaamat nemeytehi asaaku sinamuk hemeyten tuh yanikini iyemi usuk iyeh yanim aakhilkal abbenu. Xaggaagidah malaakayay siddigeemih gumcattayru masaagidak abdhal uma marii sedi ḥizbikini nu adḥuku salaataka orba maralla tasaawir haanaah too tasaawir wadir anterneetille yaybileliciinim tumbullim warsa. Gumcatti salaataha yemeeti mara sedi ḥizbih mara ḥilsiisaanaah tokkelle tasaawirilken hayyeheenih anterneetilken rubaanaah toho kalaataktantiyakinniih edde aniwaanam numul haanam kalaataktantiyaay tohollo digaalakinni sinama tabbidhem. Tonnah kaadu cundharru soolo kee dibloko gedsaanamalla ilsiisaanaah. Salaatak orba marat kines gelli heenih suulu gersa mara kinni kinne celsiisaanamay toh cundarru diblokol ilsiisaanaah kas dagoh yanna urru umaaneffanna giitaanamih tiyakalaatak kinni tanimi. Woosonnu hadafah loonummu nibaadoko migac 400l yay saammeenimi kinni tonnah kaadu 400 daagi waraakitki tilfizoonatalla dirab yaceeni tamah sedi cizbih mara adcoko anternetille kinni yay bileelicinimi. Masaagidde siyaasa cari abaanam kalaatak tanih masaagidde cibaada culaanamak wayyahaytek siyaasa caagidat elle yaabaanam kalaatak kinni tanimi. Suulu nahara gersaanam fadenkentekkeki izini adda caagidah wazaarattak esseraanam faddimtaah too izini maliinuh suulu gersaanam kalaatak kinni tanimi. Urri daleyna sinni daylu tamannah taniimit angali kalaanam kewwu gittaah sinni daylu dacrisaanaah sinni daylu kataataanam urri daleynal fardik tanih toh daleyna abbaasittam kinni faddimtam. Masaagidah tugactek cibaadah abeenimi ye tamahat tonnah kaaduna tamannah tan suuluyyu adda caagidah wazaaratta izini kakalec aceekalah gedissi haanah hiyya asah yanna mara adeli adda caagidah wazaaratta maacatta keenil beeleh tonnah kaaduna cadli wazaarattah tugactek faddimtah tanna maacatta sinil cadaka keenil beelim kinni adda caagidah malaaka yay siddigim. Jibuuti jaamicataka aneksidde madabal kaddada feena kinni akkok sugtemi to cilmi gunantoke cilmi fukkaaco wagittah taniimileytu taadhogoffanay darsa fanal kadda gaaboone kinni akkok sugtemi to gaaboonay 3 cayroh gidedde suggu iyyeni hirinik asaako kinni illa cabot makten. A eddenan Febri alsaka 10ke tii kinni cimboko tama dafeena kaadu kaah cidmisenih enenimi tokke takke kinni kaadu edde sugenimi tohlo cilmi gunanto caagiid oddommu haytah taniimiki cilmi taadhagoy kasleke tonaha barseenitey darsay jaamicatal enewi ittah tan inkih edde marteh tan kadda gaaboone kinni akkok sugtemi tokkel cilmi caagiidake cilmi manfacata leh yanemit kinni yabaka sugenimi illa cabol asaako kinni alfinteh tanimi asaako alfinti cafayda kak miraaciseh tanimi fayya itta baritoke cilmi fukkaacoh malaakahayan Doktor Nabil Maxamed Axmed kinni toh tengelem Jibuuti jaamicati habba Doktor Jaamac Maxamed Xasanay cilmi gunantoh maxadala cilmi gunantoh taamaleh tan tutaadhagoy profeseratke university darsa inkih macaruk edde tengelehi 10ke 3 caagid kinni walal ille yekkeh yanemi adcihi garwa wagittah taninke ayyuntay garboke dubaalay wahangamsay sanaacatay caawiyke sugetke abukuracti wagittah tanimilinkih kinni yaabenemi ertedele gambi geddeh tan ergeka tokkel dhaagoseh tanem Doktor Ayan Maxmuud Maxamed kinni si Jibuuti jaamicatala cilmi gunantoh fanten habba kinni kah tanemi toh kalah sahadaytiimanoh cilmiki feeradda dalih midigih enewi iyya Cabdirashiid Maxameday Saciid Shide kinni dhaagoysenimi tamari inkih 3 cayro akkok suggu itteh tan maagownay 3 cayro suggu iyyeneh naban temce mece gorral tekkehi totiya kaddam nasanabbe yanan kinni iyyemi cilmi caddol tikki itteh tan gaaboonata cilmi tutaadhago inkih kaadu Jibuuti legambil tutaadhagoy midigi wahedi wihamari inkih edde yengeleheyi dhawanek elle tokulseh iyyanam durwaakek yanahinen garwa caagiida wagittah tanimiyi ayyunti caagiiday caawiyke tonah garboy dubaali caagiida wagittah yan cilmike sugetke abukuracti caddol inkih kinni ittekem. Jibuuti jaamicatih abbah yana Doktor Jaamac Maxamed Xasan isele gambi kaadu edde abeh yammadcolu tannah tan maagoone cilmi caddol tikki ittah tani kaddam muddole manfacatle iyyanamih tiye kinni iyyem. La finalité de la recherche, c'est aussi Gurantok ella cabot maktaanama tubbarisso iddiga fayya hayta Gabuuti Universityli toh adcihi tamah baadhoh tudcitah tantiyay, Gabuuti marah tudcitah tantiyay, goruseenimi aracat yanik mangon bartaanah nibaadhoh dadaleddeenih isini beeri sarrimaana edde tanim sin gabaay beera guranto bah yan mara takkuwaytam siniy inkih iskol bartak sugneh sininnah sugneh tasaaku guranto kaaduna abtaanah balaas raacissaanah guranto caagiidata muddi muddig university caddulu guranto abtaanamal sin cabnah toh sin tanimiy barseenitey guranto abtaah tugacteki usunu abeeni mangoh tas to ayro Mongom arax dhakt arxiyih toohim kaadu arxisaanah arax alxabaanah maknay xaddulu daf naharsi maagoyna tekkehi ucih kaaduna muhimik tinitantiya kinniyi gurayntug akabeenim hinnay kaaduna abeenim arax alhaanamay muhimik tinitantiya kah kinnimi sarraha tukak ractah sarraha bartah yammari bartuwah yammarah arax alsugtah isin abteenim arax alsugtah tooh gacaka kaddatiyay ucih kaadun kacsin kadxeh gaddi gaxsa takil kah ban facama ministriyeh usuku nellih iddehin geleh ta caafayata nellih kah geetimaha tah kaddatiya usuk nelluk geetimamay toohul kah faatitah kinniyeh yenem. Toohi lakal kaadu fayya itta barintuke cilmi fukkaacoh malaakah eniwi ya Doktor Nabiil Maxamed Axmed kinni yabtemi usuk yaxehan kutubal kaadu tannah tanna xaagide massosoy bixisiheh yammara kaddam kinni faydisemi tooh cilmi xaddol Jabuutil kaadu darsaki cundaade itta barintot eniwi iyay kabirwake midig waffanal inkitiki itteh tanna maagoona ratadeh tan maagoonayi kaddat uddectal wayte kinnimit yaabeh Ceesha Gaadhu kinnineh dhayo selem. Vraiment encourager Tannah tanna ami ucih cagittah kulli wacdina sanatalla araxat haytaanama caagita kinniyeh yenemi tooh huniya sinithaha tama taamaleh yammara afak seexakay mongom radda sagallukuy ta saakulino saamih tugaxteki Jibuutili marxi sinamlinoh Gabuutili iskol bartah tan darsa nasib teelleh afal bartaanamih nasib yeelleenih diplomatluk afak gaxaanaha masteri dura xadduluy tooh kaddatiyay kadda nasibiy kalah kaaduna elle taamitaanah yenim kaaduna baacol facaanah yenim taamay baacol sarrimaane faddintah tanim bartaanah tooh kadda saam adxeh ta saakuna Gabuuti geetemi Gabuuti cundaaneetim uddigemi ta saakuh tugaxteki walalle yakkemi Gabuuti elle dadaltah tan xaagidi Gabuuti elle dadaltamalla baritto takkemi kaddatiyay ta saakuna wagga haynana wacdina guranto xaagida taddomeh tanimi kaddatiya kinniyeh rasuku sarrimaanadde tanim kinni tamahimi bisoh ittan faddintah ummat guftan faddintah sinam leek tat xeegeh caawik tat xeegeh hinnay barittok tat xeegeh hinnay kaadu caafiyat xaagida kaadu ke waqtaanam facaanah ammaya barseenay guranto abah yannomu maxa baahan faddinta isi baacoh isi ummattaha maxa dhican faddinta yaanamtani baacoh adda takkay afa takkayi tooh gacaka toohul kuktahay barseenitehi cundaaneytay darsa iskol barittehiya toohulu kencekaka tooh fankeya fikreni rasi sarrimaaneke rasi dadalgabatka keni yammara kinnuku. Arasih dhaaguku tooh kalah tanim Japan safaaratta asaaku 6 malyuun doolara takkeh tanim maaluku xayorraka kayal bakar kele tonah aniwi iyah gibdaabinata foox akah garaysanah ceege kala decsitah tan eegelah kinni ittaxem. Tama axway abbah enih iyanini tamanke 6 malyuun doolar takkeh tanim maaluk xayorraka kay xatoh kinni yaxenimi. Tooh tekkeh tana seytange firmata asaaku kinni Japan awlinih madab kinni elle tekkemi. Japan awlaytuh Jibuutil eniwi iya Atsushi Nishioka ke Cabdalla Maxamed Xaniifa. Koborotu debite Xasna Xumed Bilil eddegeytimak tene, bucurah direkterihyan Maxamed Cali eddegeytimak yene, tooh kalaha Jibuutike Nippon fanat aniwi itah tan eegelaha abobti eddegeytimak tene, arsi ceege kala decsitah tan eegelay xayyule gambil kaddan tan gexeleh tan eegelak kaadu adoytitih yammar eddegeytimak yene, inkiway xayorraka kayaka mablale gambi kinni ceege kala decsitah tan eegela kaddam kaadu ummatta dadalaha tan gexelemi aysih bakarke leh ummatke laxat garah gibdaabinayka bakar kinni dheffeh tanimi bakar xaddolu kaadu bixisi hayteh tan mashruuc kinni Dayoseh sugtemi toh Japan awleenih madab kinni lele dayoseh tenemi toh keenik uggaleenik lakal kinni tasaaku toh taama edde takku ceel waddagimi 100 meter cube tikki tah tan 4 ceela kinni waddid edde hee loonumuy toh kalaha maggoh xaaddol faddimi tah tenemi barril ummattat garayya iyyah gibdaabinaka ummat kaahayya yaaceeninnaha toh aysih leekki kadu maaciddi gibdaabinak inkih kadu ummat kaahayya yaaceeninnaha abeenih innaxtu kinni tama mashruuc dayoseh tenem ceegi kana decsi tah tan eglay keenih malu texeeh tootya keenik oggolteeh dhagni firmahaytem Japan safaaratta kinni. Abari dhaagemak enek yaadeeh geerak yalli idin yeki ama bisla dhaagul beerin barkaat tama wacnan goorin faninkih micuk raacay micuk kassuway. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.